Imam Sa'id Al-Busiri. Nah itu kisahnya tuh sidin mengarang puji-pujian kepada Rasulullah nang dengaran sidin burdah dadah nang dibaca amin tazakkuri jironin bizi salami mulai situ tuh terus saja bahkan sidin sampai kisahnya tuh mengarang itu tuh garing jadinya garingan lalu mengarang itu nah sampai karena kepada satu bait syair nang sidin sapanggal aja nyer sapanggalnya ini apa pulang bingung kata kawal lagi nih menyambung nah kata kawal lagi wa mablaghul ilmi fihi annahu basyarun sampai di situ taman tak jadi mulai amin tazakkuri itu terus saja lancar sampai wa mablaghul ilmi fihi annahu basyarun apa sambungannya apa ya dah memikirkan betetang malaman kada dapat lagi sampai taguring sampai akhirnya taguring tamimpi batami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahai Rasulullah belum tadi menulis puji-pujian kesantian nah bacakan toh dan Nabi lalu dibacakan sampai di situ tadi sampai sini aja wahai Rasulullah belum kata kau lagi menyambung wa annahu khairu khalqillahi kullihim ya Rasulullah jadi sapanggalnya tuh Rasulullah menyambung wa mablaghul ilmi fihi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihim ini kan mesti habisannya nih memang boleh bingung tadi tuh nanti menyambung kan dan bahkan ujar tuh dalam satu riwayat itu sampai tuntung tuh seterusnya Nabi menyambung kan membangun hafal semuanya dan diberi Nabi burdah di dalam mimpinya tuh diselimuti oleh Nabi nah lalu dengarannya sidin burdah dan sebagaimana sahabat Ka'ab itu mendapat burdah daripada Rasulullah. Jadi maksudnya pelajarannya di sini Rasulullah sangat menyuruh kita bersedekah walau dalam keadaan kita sangat kekurangan sekalipun. Nah, jangan mahadang misal duit aja tuh, mahadang bersedekah tuh ketika kita berduit 100.000 ke atas atau 1 juta ke atas. Amun nang berduit 4.000, 5.000 misalnya itu kada usah sedekah kada. Walau kita berisian duit 2.000 rupiah disuruh juga bersedekahlah walau 1.000 rupiah. Berduit 1.000 rupiah aja bersedekahlah walau 100-200 rupiah. Dan ini berarti sangat menyuruh bersedekah di dalam keadaan kita sangat kekurangan sekalipun. Dan kalau kita tuh berisian nasi cuma sapiring, bersedekahlah walau setengah piring. Dan dibagi atau kita berisian wadai sabuting, bersedekahlah walau sapanggal wadai. Kayak itu seterusnya. Jangan mahadang yang berisian wadai saling banyakan hanya bersedekah sedikit, kada kayak itu pahamnya. Dan artinya apa? Orang Islam itu katuju bersedekah barataan. Mulai nang paling susah ya tuh katuju bersedekah, apalagi nang sugih-sugih. Di padang mahsyar pertama dahulu lah panasnya luar biasa, matahari parak benar lawan kepala kita kemudian yang kedua waktunya lawas benar. Jadi amunang kita mentangah hari kan satu umat aja tengah hari tuh kayaknya paling kada ya 4 jam mulai jam 12 tuh jam 4 jam 5 sudah mampu yang panas ada di situ matahari ranai aja ribuan tahun. Ada nang alang-alang lagi tuh ribuan tahun tuh ranai di atas kepala aja. Kada ada nang dari pagi dari barat terus bergerak sampai ke timur. Kada adanya berenai di situ aja. Kayak apa panasnya luar biasa tuh. Itu disebutkan oleh Rasulullah nang menaungi kepala orang itu nah. Itu ar-rajul tahta zilli sadaqatihi yaumal qiyamah. Tiap-tiap orang itu di bawah naungan sedekahnya pada hari kiamat. Jadi maksudnya sedekah kita itulah kayak memang jadi payung kita. Di situ terjadi ada orang-orang nang kepanasan dan kisahnya paluhnya sampai ke pinggang, paluhnya sampai ke dada, ada nang sampai ke gulu. Nah itu apa tuh artinya itu orang-orang nang kada bersedekah. Dan ada pun orang nang semakin banyak sedekahnya, semakin ganal payungnya, semakin nyaman menunggu sidangnya, dan semakin tenangnya di situ. Dan itu salah satunya untuk kita memerlukan sedekah. Dan sampai dalam kubur kayak itu juga tuh karena diantara nang mengawani kita di dalam kubur tuh. Dan sehingga kada kahawayan seorangan lebih ramai bahkan daripada di dunia sedekah. Itu ghaflah itu berat, pelanggaran berat. Imam
Imam Ahmad bin Hanbal, murid daripada Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Salah pada satu hari dibawa oleh Imam Syafi'i menghadiri majelis pengajian, beilang ke rumah Imam Syaiban Ar-Ra'i. Syaiban itu kada terkenal, tetapi Imam Syafi'i tahu itu wali Allah Ta'ala. Gawian siden penggembala, tapi wali. Ada bisian murid nang banyak, cuma Imam Syafi'i tahu, dan ada beberapa murid siden bukan sufi. Ada Imam Syafi'i itu majelisnya luar biasa banyaknya karena siden mengajar fikih. Ulama-ulama datangan kayak Imam Syafi'i emang. Tetapi di waktu-waktu tertentu Imam Syafi'i bilang itu tabaruk lawan Imam Syaiban ngarannya nang hidup sezaman. Lalu dibawa si murid nih kita empat aku hari ini aku hendak bilang ke rumah Imam Syaiban. Imam Ahmad bin Hanbal ini sudah mendengar juga tentang kisah Syaiban ini sebagai wali Allah Ta'ala. Lalu berucap, wahai imam, artinya wahai syekh, wahai guru Imam Syafi'i. Ya kapan kita takuni pikir sidin nih gaya apa Imam Syaiban nih. Kalau pina asik beribadat punya makrifat macam-macam, sekalinya salah beribadat. Ada usaha ujar Imam Syafi'i, orang nakaka itu ilmunya lebih tinggi daripada kita. Walau mereka kada betital mujtahid macam-macam untuk guru biasa aja, tapi ini orang arif billah, ada kalau diukur ilmunya. Ulun aja kada hendak tahu kayak itu, ulun hendak tahu. Ayo jadi Imam Syafi'i habisana kita hendak tahu, ya silahkan. Lalu ketika sampai di hadapan Imam Syaiban tadi dudukan bapandir macam-macam, ujar Imam Ahmad bin Hanbal, ya Syaiban, madza fa'alta in sahauta fi salatika? Apa nang pian perbuat seandainya pian toh di tengah sambahyang kada ingat rakaat, napa nang pian gawe? Faqala Syaiban, ala madhhabikum au ala madhhabina? Menurut mazhabikam lah, menurut mazhabku kah? Langsung kayak itu, memangnya pian ada bisian mazhab juga kah? Iya naam jar Syaiban. Ala madhhabina awalan, menurut mazhab kami aja yang pertama dahulu. Maka dijelaskanlah oleh Imam Syaiban tadi sebagaimana pelajaran kita tentang sujud sahwi. Ambil rakaat yang yakin, lalu sampurnaakanlah, nyaklalah. Kemudian di akhir kayak itu jangan duduk tawarruk, tetapi duduklah iftiras saja waktu tahiyat akhir, lalu sujud 2 kali, bacaannya subhanaman layana, persis sebagaimana ujar Imam Ahmad. Sekarang wa ala madzhabikum, kalau menurut mazhab pian kayak apa? Ya Ahmad, ya Ibn Hanbal, ujar Syaiban. Ya Ibn Hanbal, man ghafala anillah wa huwa fi hadratillah fayambaghi ayu azab bisawmin nahar wa qiyami lailah sanatan kamilah. Orang nang ketika di hadrat Allah lalu lupa kepada Allah, itu sepantasnya nafsu nangka itu dihukum puasa 1 tahun dan sambahyang malam jangan guring lagi selama 1 tahun. Itulah yang kami lakukan kalau kami sampai lupa kepada Allah. Menangis Imam Syafi'i mendengar kata-kata itu. Lain artinya pembicaraan hubungan wali Allah. Kadang sakadar zahir tadi sujud sahwi selesai, kadang kayak itu tak. Karena bagi mereka tadi lupa lawan Allah kayak itu ketika di hadrat Allah sadar. Besar artinya ghaflah itu maksudnya tadi itu kada perkara yang kecil, hukumannya sampai kayak itu tadi itu menghukum diri supaya jangan terbiasa lupa lawan Allah. Apalagi di dalam sambahyang, di luar sambahyang aja mereka disuruh ingat terus lawan Allah. Wadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Dan sabujurnya itu jelas saja di Quran, cuma kita benerin. Kada memperhatikan, dan itulah yang diamalkan orang kan. Nah, aqimus sholata li dzikri tahu aja sudah. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran tahu aja sudah. Wa idza qadaytumus shalah fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum tahu aja sudah. Jadi kadang-kadang lebih